Һайхан даа, нэгэ толгойн Баталһан гансамнай хүлеэжэл байна. Һайхан даа, толгойн Ушарһан гансамнай хүлеэжэл байна. Автобусаар ерээ. Автобусаар. Тэрэ май 9-дэ ошохо даа. Отон хаана бэ? А? Отон юундэ ерэдэггүй? Отон даа, ехтэн. Ни слуха, ни духа. Надо то ерэнэ. А когда за тебя тянули? Да. Отвечай на было. 65. Үгы, эндэ һая 50 гаратай гэжэ һанан гэһэмнай, 60 гаратай гэһэн гайхаа. Тиимэ. гэжэ, хүгшэрнэ гэжэ. Ямар түргэн наһа алана. Бурхан үгы л гэжэ багшанар ото бурхантай гүбта, үгы гүбта гэжэл байха ото. Ехээр лэ бурхан, тэрэ коммунизмдал, Сталинай хуули доро лэ үндыһэн зон гээшэ аабза даа, үгы. Ехэ шанга хуули доро даа. Тиигээд дайн дажаар, дайн лэ эхилээд лэ баһа нэгэ хатуу юм болоо. Олиг гоёл нэгэ гоё даа, 39, 38 ондо һургуулида ороо бэшэ гэнэ манай 28, 9 оной зон тиигээд. Хүгшэрөөд найматайдаа ородог байгаа хабди даа. Олиг гоё гурбадахи дүүргэжэл хүхюунүүд ябатарнай гэнтэн зун июни соо бэшэ гү, хотогорто байтарнай дайн эхилээ, дайн эхилээ гэлсээл даа 41 ондо. Тиигээд дайнда ошоһон зон хуу мэдэгдэнэ, ямар хүн мордооһон даа, ямар нюуртай һэм гэжэ би мэдээб даа, 10 гаража байһан хүн. Тиигээд лэ 41-42 ондол һургуулида ябаһан болоод лэ, 3 онһоо һургуулиһаа гараад лэ, нүгөө ажалда ябажал эхилээ һэмди даа. Эжынэр юумэ дахажа, үбгэдтэй, үетэй зон хуу ябашаһан. 18 хүрэхэдэнь юм гү, үгыдэнь гү, хуу абашадаг байгаа. Олиггүй лэ олон зон мордооһон лэ, хуу мэдэрдэг лэ даа тэрэниие. Тиигээд багынгаа юм һанахада, юун шэнги нэгэ һургуулида ороогүйдөө лэ гүйлдэжэ ябатарнай, нэгэ һунгалта ороходонь ямар гоё юм гээшэб гэжэ һанаагша һэм. 34 ондо бэшэ гү? Аяар амитаашагаа хүгшэдые сар дээрээ шэрэжэ һунгуулдаг байгаа. Ямар байгаа гээшэб. Ну, гурбан хүгшэдые шэрэжэ асараа гээшэ. Минии аба, би хүнэй ганса байһан хаб даа, тиигээд эрхэшэгтэй. Абамни түрүүлэгшэ болоһон юм гү, хүсэд нэгэ хэды жэл ухаархажам яһала түрүүлэгшэ байгаа. Ахай мантагар ээбэртэ колхоз байгаа, тэндэл нэгэ 20-ёод гэр байгаа бэшэ гү. Тиигээд хүсэд үшөө мартадагби, минии эжы энэ Мэрдэй Сүрмэ абгай хоёр нэгэ олон морин уяад һоёодог гээшэ һэн ха гэжэ һанадагби. Тиигээд тиигэжэ байтар лэ 34 ондо нааша энэл энээхэн тайлтынгаа лэ арда ерэжэл энэ колхоз түбхинэһэн лэ даа. Тиигээд лэ һургуулида ороогүйл, тэрэл фермэдэл нохи хүдөөдэл һэбгэртэ гараһан би. Тэрэл ото хүдөөдэ ябаад лэ һургуулида ороходоо хээрһээ, Шобхолойн бэриһээ ороһон хабди. Нэгэ хэды хүн Дашалһама, Боро басаган, Янжама гэжэ байгаад лэ, хаанахибта гэхэдэнь, Шобхолойн артелэйбди гэлдээгшэ һэмди. Тиимэ урданай үнинэй үхибүүд мохоошог байгаа юм гү. Тиигээд лэ зундаа гүйлдэжэ ябатарнай 37 ондо бэшэ гү, наран шэртэһэн, нэгэ олиггүй гоёор һанадаг юм. Орой шэл бэдэрээд лэ харадаг юм гэхэдэнь, шэл шолдожо үгөөгүй, бутархай шэл бэдэржэ, шэл олоһон юм гэжэ үгы гү, хараа һэмди, харанхышаг болоһон тэрэ наран шэртэхэдээ бултадаа шэртэһэн байгаа гээшэ ха. Тиигээд лэ 38 ондо һургуулида ороод лэ. Бүхэл шэрээ баряа һаабди даа, бүхы юумэхээ тэрэ. Тоошье мэдэхэгүйдэмнай бүхэл шэрүүлээд, ядахадаа утаа модо барюулдаг һэн ха тэрэ. Нэгэ бүхэл асараад лэ нэгэ хасадаг һэмди. Һүүлдэ тэрэ модоноймнай дуухада тоолоод, һүришэмнай бэшэдэг гээшэ һэн ха. Тиигээд лэ 38 ондол һургуулида орожол тэрэ ябаалди даа. Дайн эхилжэ гайтай юм болоо гээшэ ааб даа тиигээд. Тиигээд лэ ябаһаар лэ хуу дайнай амтал үзэһэн зонууд байгаабди, залуушуул үзөөгүй юм ааб даа, бага-бага мэдэхэ гү. Дайн дүүрэхэдээ шол хатуухан нэгэл 60-аад гаран онһоол олигой гоё жэл, олигой гоё сагууд болоо даа. Эльбэн элдин даа. Ажал хэжэ обоо колхоз гээшэмнай баян, хонин, адуун, үхэр дүүрэн, эдэ һуугша зон булта даяарха, булта хониндо ябаһан, булта ажал хэһэн зонууд лэ байна. Гоё сагтал олигой гоёл. Одоол коммунизм руу дугшажа ябатарнай баһа нэгэ юм, худхаляа саг болошоо юм болоо гэхэ юм даа. Тиимэ болоод лэ мүнөөнэй амитадууд ажалгүйдэнь гээшэ ааб даа, иишэ тиишээ колхозһоошни даа. Хүбүүдүүд бузар хайратай, ажал шолдоггүй, нэгэ архи уухаа һанашаха. Яадаг юм бэ даа. Ажал олдохоо болёо юм гү. Муушье байнабди гэхэдэ болохогүй, тон һайншье байнабди гэхэдэ баһал ядалдахаар зонууд байгаа бэзэбди даа, яадаг. Сагай лэ эрхээр юм ааб даа, юун гэхэ юм даа. Тиимэл сагтал ябанал даа. Даа, буянта һара гараад байна, 8 шэнэдэ гороо хэжэ ябана зон лэ даа. Гороо хэжэ, амитанай һайн байхын түлөө буян хэжэл ябана хэбэртэй, бүгэдэ зоной түлөө ябажа байна хабди. Буянта һарада, жэл бүхэндэ буянта һарада нютагаа гороолдог лэ даа. Эхэ зургаан зуул хамаг амитанай булта һайн һайхан байхын түлөө гэжэ. Жэл бүхэндэл гороолжо, юм бэлэй даа. Буянта һарада гурба дахин гурбан дүйсэндэл гороолжол, буян хэжэл хэнэл даа. Тиижэ буян хэхэ, гороолхо гэжэ нэгэ газетэ дээрэл уншаа һэм би. Һайн гэжэ. Бэшэ, юун гэхэ гээшэб. Бидэ мүнөөдэр гороо хэжэ, хамаг амитан зургаан зүйлээ, эхэ зургаан зүйл хамаг амитан бүгэдэ һайн байхын түлөө маани уншажа ябанал даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар хүхэ хадагаар золгожо, хүндэлнэб тандаа Сагаалганаар, алда хадагаар золгожо, амаршалнаб Сагаалганаар. Үндэр сагаан ордонтой, хуһан модон сэргэтэй, сэргэдээ оёхо хүлэгтэй, сайн дээжэтэй, хүниие сагаалуулха хэшэгтэй һуугты. Би хадаа Табтаанайн дунда һургуулиин нэгэдэхи ангиин бодонгууд омогой Шэмэдэй, Сохо, Дэн Шэбэнэй Шэмэддоржын Шэжэвэй Гонжигой аша басаган Шэмэддоржын Сэсэгмаагай эрхэ бэрхэ басаган, 8 наһатай, тахяа жэлтэй, дүрбэн ногоон мэнгэтэй Алина гээшэб. Мани манайхам, умани имахам, умани анайхам, умани анайхам, умани анайхам. Не будем. Я корма. Эндэ юу байгаа? 2007 ондо Гомбын хамбынгаа 110 жэлээр түрэһөөр, 110 жэлэй ойгоор дашарамдуулжа, бүгэдэ буряад арад зоной үүсхэл гаргахадамнай, бүгэдэ буряад арад зомнай хамһажан лэ ехэ субарга бариһан зон лэбди даа. Тиигээд шоо юун гэшхэхэ юм бэ. Тиигээд Буянта һарын 8-шни тиигээд лэ түрэл гаралайнь үхи хүүгэд сугларжал, аха дүүнэрынь иигэжэл һэргээжэ, һэльбэжэл байна лэ даа. А энэ Гомбын хамбамнай тэрэ урдахана Гомбын бууса гэжэ байна, энэ урдахана. Тэндэ түрэһэн, тиигээд лэ хүхиин эндэ нюуһан газартань лэ субарга бариһан лэбди даа. Тиигээд Банжида хамбамнай августын 25-да ерэжэ, 7 ондо, далаад ламанартай ерэжэ, арамнай хээ гээшэ ааб даа. Тиигээд бүхыл хамаг амитан хүн зон һайн байг гэжэл сэдьхээд лэ, үргөөд мүргөөд лэ, Табтаанай нютагай зон лэ байдаг лэбди даа. Ой, Үгы, юм буу түхеэрэгты. Үгы, үгы, оршигтой байг даа. За. За, гартнай юм болоод байгаа. За, ээлээ хадаа болоо. Тиимэ, энэ лэ гараа, энэ гараа. Да. Хухараа гү хадаа тиигээд лэ. Тиимэ, хухараа. Хухараа, хухараа. Нимажапова Дарима абгай гээшэнь. 1921 ондо түрэһэн, Шонто Хүндыдэ түрэһэн, Шонтодо Хүндыдэ. Шонтотой. А, Шонтын бэ? Шонтын. Шонтын. Аха. 21 оной тон, энэ нютагаймнай тон аха захатан байна гээшэ. За, бэе бараг. Бараг. Шүдхэр байна гээшэ, шүдхэр болотороо байгаа. Байдаг юм. Тон эндэ Шонтодо түрөөд. Эндэл түрөөд лэ, эндэл үндыгөөд лэ, эндэл хүгшэржэ байна лэ. Юу хэдэг юм тэрэ? Юу, яаһан бэ? Ехэнхинь мал хараһан би, тиигээд тракторта баһа ябаһан, комбайнда баһа халта-халта ябаһан би. Мал харадаг һэм би. Хүүрсэхэ һэм би тракторай, комбайнай хүүрсэхэ һэм би. Депутат болоһоноо хөөрэгты. Депутат болоһонгүй би баһа. Тиигээд болгоо гээшэн даа депутат. Халта. Иимэ юм болоһон. Мүнөө лэ энээхэн үндыжэ ябаһан энэ жаануудшье өөрэнүүд бодоод юм мэдээд дуугаралдажа байдаг бэд. Өөрэхэнүүд юм. Тиигээд лэ һайхан лэ үндэр, үшөөл саашаа наһа наһа эдэ багашуулнал. Одоо эрдэм соёлхон баһа номуудта хэрэгтэй, халаас ябаха хэрэгтэй. Һургуули сударгатайханууд, эдэмтэй эдитэйхэнүүд, өөдэргэнүүд. Элдэб ябадал харанхы, һайхан ябагты гэжэ хэлэбэл. Элдэб хабшуулдангүй үгэдэ. Үдэр бүрихэн нэгэ тарниханаа хүсөөдэг гүт та? Хүсөөдэг һанаатай лэ даа. Юун шэнэт? Һоншоходоо. Мүнөө лэ уншаха юм олон лэ байха. Элжууда үзэнэгшэ, тэбэн шүлэгэнь жэргэсэн дайниие дарагсан, үнэхөөр тугуулагсан бурхан шэги минии шамдаа наһанай шэлүүгсэн. Найман мутартай махалдаа мэргэмэб. Арьяа Баала, Арьяа Баала ламадар этигээ, бурхандар этигээ, номдор этигээ, бурсаг хубарагуудар этигээ, гурба эрьедэр этигээ, амитанай буяндар дахан байһан байба. Хамаг амитанай жаргал дагаан лэ түгэлдэр болтогой, хамаг амитанай зоболон тиигээд зоболонгой шалтагаан хагаса болтогой гэжэ баһа байдаг. Һанаа зүрхэ эсэнгүүл, саяын амаргай гоё гээшэнь. Тиимэ дуун байдаг хүнэй. Самбайтай, самбайтай, эгээ сахяалуулжа, сальхин яагаа гоё гээшэб. Санаа зүрхэ эсэнгэжэ, саяын амаргай гоё гээшэнь. Дуун гээшэ гү даа. Тиимэ. За, эртэнэйхи зүдхэлжэ байдагаа һананабта даа? Бага сагаанаа. За, хөөрэгты даа, ямаршуу байдал байдаг юм бэ? Байдал бэһэтэн үгы, эхэнэр үхибүүн хоёр лэ шууяжа, бригада лэ юумэ хээл даа. Баруун тудхалта гэжэ газарта бухалшажа байтарни, Гомбын Дамдин дүлэн түрүүлэгшэ байгаа. Баруун тээмнай тиимэ аймшагтай юм болошобо гэжэ мэдээсэрэ манда ошоо. Тиигээд лэ түрүүшээр лэ тэрэ Дугаржабай, Дамдинжабай юу хээ, повестка үгөөд лэ абаад ошоо даа. Тэдээнһээнь эндэ түрүүшээр ошоһон, бусаһан хүн үгыл даа. Дайнай үедэ тэрэл бухалшажа бригадада ябаа һаабзаб даа. 46 ондо нэгэ үбгэнэй хажууда тэргэ дархалжа эхилээб. Хэнэй бэ гэжэ? А? Хэнэй хажууда бэ гэжэ хэлыт даа. А, Галданай Балдандоржын хажууда. Тэрэн нашын Дамбинимхайн эсэгэ байһан байгаа ха, Балдандоржо гээшэ. Манай эжы, юу, эсэгэ тэргэ дархалдаг байһан, тиигээд 40 ондо үхэшэһэн, энэшни тэрэ алуулшаһан. Тиигээд лэ тэрэ зэмсэгынь байһан, намайе абаашажа тэргэ дархалуулаа даа. Моринтой носолдохо дуратай байһан. Моринтой носолдохо дуратай байһан. А, һүүлдэнь табтаанай ерэһэн хойно мори һургадаг һэм би. Хэды олон моридые һургаа һэмта? Даа, 20-шье юм һургаһан юм бэшэ гү. Хайшан гэжэ һургадаг, тон юун, ямар, яагаад һургадаг юм даа? Морин гээшэ. Үгы, тиигээд мордоод лэ һургаһан бэ даа. Булдиха, зарим адууһан булдихашье даа, заримань үгы. Зариманиинь унахашье саг болохош даа. Һүүлдэ хониндо, 20 гаран жэлдэ хониндо ябаал даа. За, мүнөө сагнай ямар байна гээшэб, танай харахада? Мүнөө саг эндэ амитан залуушуул ямаршье зарплаташье үгы, хайшан гэжэ байдаг юм бэ, хөөрхэй. Манай малда ябахада зарплата үгшэл байгаа гээшэб даа. За, тон һайн саг хаа, хэды үеэр байгаа гээшэб даа? 70-аад, 50 гаран ондо шүшөөл тиимэхэн гэжэ хэлэжэл байгаа. Но 60-аад онһоо лэ бараг болоо бэшэ гү. За, мүнөө ши тон һайн саг байна гү, үгы гү? Үгы, дайн дажаргүй һайн лэ байгаа юм ааб даа, үшөө энэ зарплатагүй залуу зондо гайтай болоод байна. За, шажан тээшэ хөөрэхэ болоо, юу хөөрэхөөр байнат? Ямар юм? Шажан. Шажанай юм гү? Бурханай юм юу хөөрэхэ байнабта? Үгы, бурханай юм. Энэ Жамбалдоржо хамба минии эжын түрэхэнүүд байһан, нагаса болохо юм. Энээхэн нэгэ залуу байхадамни татажа ябаарай гэжэ үгы юм. Тиигээд мүнөө татадаг лэ даа. Бумба нюуһанаа хөөрэгты. А? Бумба нюуһанаа. А, энэ мунхан үбһөө, тэрэ мүнөө үбһөө тахидаг газарта. Һүни ошожо, Дамжинай Доржо гэжэ хүнтэй бумба нюуха газар бэлдэхэ юм даа. Һүни. Мүнөө буугша болоһомнай. Тиигээд лэ ерэжэ, Жамбалдоржо нагаса нюуһан байгаа юм даа. Агада бэеэн гаргажа байхадань байгаа һэм бэзэ даа? Байгаа. Харин бии лэ даа тэрэндэ. Би ши хүн ехэ дүтэлдэггүйл байгааб. За, мүнөө үеын зарплатагүй залуушуулда үреэл хэлыт даа. Да, дайн зажиргүй гээд лэ амгалан тэнюун лэ байл даа. Аха. За. Дасанай үүдэндэ машина таташаад, тэрэ Гомбын Сэбээн гэжэ дүүень һарбаагүй лэ 4 жэл шэрэһэн хүм би. Тиигээд үшөө гаишник байха бэшэ даа. Энэ район, округ соогоо ябадаг юм даа. Дабаа Дэлэгдоржо, Дабаа юун, дасанай үүдэнһээ тэрэ машина аба гэжэ. Абаал даа, ондоо тээшэнь абаашааб. Жамбалдоржо нагаса эндэ шэрээтэ байгаа. Тиигээд лэ шэрээтэ шэрэдэг байгаа даа. Бэшэ, шэрээтын дүү. Түрүүлэгшэ байһан. А, эндэ Табтаанай дээрэ юу? Тиимэ. Табтаанай дээрэ, аха. 20 гаран жэл түрүүлэгшэ ябаһан хүн. Яагаад правагүй лэ ябажа байдаг байгаа гээшэб даа? Тиигээд гаишник мүртөө юм байха бэшэ. Дулдарга ороходом намтай табадахида һураһан юу, Үлэнтын хүбүүн мүнөөшье бии. Баһа правагүй ябажа. А? Баһа правагүй ябажа. Тэрэшье юу юм бэ, правагүй юм даа. Гаишник байгшал даа. Тиигээд балай юу дуугардаггүй, тогтоохошьегүй. Оо, юун, гаишник шэлтэй. Энэ округ соо. Энэ Шэтэ-Дор бай юм ааб даа. Хэн зааһан бэ? Энээхэн. Мигмит Жимби Дэрсэнжик Зангарансаг Димит Жимби. Баһа юун байна? Шадалаараа лэ маани уншадаг лэ даа. Тиигээд хайшан гэхэб. Тол элдэбын лэ һанахаяасаал маанинуудаа лэ уншадаг лэ даа тиигээд. Арьяа Баала, Дара эхэ, Бурхан багшынгаа. Иигээд лэ дэншье олон яахагүйбди. Тиимэл Бурхан багшынчье лэ уншаад лэ, тиигээд лэ Дара эхынчье, Арьяа Баалынчье лэ уншаад, тиигээд лэ аалихан галжаһаар лэ гороолоод лэ ерэдэг лэ даа. Хэды жэл иигээд гороожо ябадагбта? Үгы, һаяын жэлнүүдтэ хуу тиигээ. Тиигээбди даа. Тиигээд иимэл түүхэтэйл даа. Бишни Гүнэй нютагта түрэжэ үндыжэ, 20-ёод гаратай даа. Тэндээ яаһан гээшэ аабзаб даа. Хүн боложо, тиигээд энэ Табтаанай нютагай бэри боложо ерэһэн юм аабзаб даа. За, урдын саг халта хөөрэжэ үгыт. Урдынгаа сагые урай мэдэхэгүй юм шуу даа. Үгы, залуугангаа үе. А? Залуу наһанайнгаа үе. А, залуу наһан тэрэ 20-ёод гаратай болотороо Гүнэй нютагта үндыһэн би. Юун һанагдадаг бэ залуу наһанай? Тэ, тэрэшни хатуу саг байгаа гээшэ ааб даа, дайнай һүүлээр даа, аймшагтай. Тиигээд лэ бидэшье томо зоноор лэ адли лэ үхибүүд лэ. Томо зоной хэдэг ажал хуу хээд ябаһамди даа. В общем лэ, богонёор хэлэхэдэ. Утаар хэлэгты. Та юу хэдэг һэмта? Газар хахалха, борнайлха, бултые хэһэмди даа, арай даа. Трактор жолоодог юм. Прицепщик. Тракторай прицепщик болохош даа. Элдэб юумэ лэ болодог һэн лэ даа, ябадаг һэн лэ даа тиишэ. Гүнэйдэ байгаад. Тиигээд лэ нохой гандаһан юм бэд даа. Тиихэдэнь би элдэб юумэ шадашаха байна бэшэ гү би эндэ. Үгы, үгы, хамаагүй. Уже дүүрээ даа, хуу шадаад, уже саашаа. Дүүрээгүй би. Яагаад Табтаанай ерэшөөбта? Мэдэхэгүй, нохой юу юумэнүүд, 20-ёод, энэ юу яагаа, Шонто дүү бүхэндэ ябаал даа. Тэндэ гандаһан юм гү. Мүнөө һанахадамни. Тиихэдэнь тэдэ нэгэ 20-ёодтой юумэнүүд хуу элдэбээр аашалжа байһан юм бэд даа. Тэдэ нэгэ хоёр эхэнэр энээ руу байшоол даа. Би энэ байһаар байшооб, тэрэ нүгөөдэмни ябааһан. Тэ хадамда гараад үлөөбта даа? Гарааһан, гараад, Жабаа Дармын һамган болоод, һалаад ошоо һэн даа. Тиигээд би энээ руу тэрэ турбалаад лэ байшоол даа. Юун гэжэ байшоо хөөрэнэ юм би, би бү мэдээ. Тэрэ ехэ 20-ёодтой баһа хүбүүн байгаа гү? Тэ 20-ёодтой байгаа. Энэ лэ хүбүүн. Тэрэ эхэнээ хөөрэгты даа, һайнаар. А? Һайнаар хөөрэгты даа тэрэ эхэнээ. Тэрэ эхин үе. Үгы. Тиигээд. Яагаад танилсаабта? Үгы, тэрэнээшье яахамнайб даа. За. Эжы абатнай юун гэжэ һургаал хэлэдэг, заадаг байгааб? Та тэрэ эжы абамнай хэлэхэдээ, худалаар хэлэхэгүй, хулгай хэхэгүй гэхэһээ эхилээд үнэн сэхэ ябаха гэжэл хэлэдэг. Минии өөрымни эжы, би, абамни тэрэ хойшо сүлэлгөөр ошоһон юм ха даа. Тиихэдэнь минии эжытэеэ тиигээд үндыбэбди. Тэрэ үедэ тэрэ сүлэлгын хүнэй нэрээр ябахагүй гэһэн юутай байһан юм ааб даа. Тиихэдэнь эжынгээ нэрээр Дулмаева гээд ябаһан. Мүнөө болотор. Тиигээд тэрэ абын нэрэдэшье ороогүй даа, тиигээд. 58 ондо тэрэ абамни ерээ һэн. Абашни гээшэб гэжэ. Тиигээд уулзаад лэ, Будалангай хүн һэн даа. Тиигээд тараһан юм ааб даа. Тэрэ 58 оншни баһал хатуухан байгаа. Юумэгүйхэн зондо. Манай ламын юутэм хоншо гэһэн. Иигээд лэ үхэхөөл бэшэ, үзөө хүнгэлжэ гэжэл хэлээ һэн. Улаан голынь таһараал үгы, тиигээд бэшээень бултые үзөөб гэжэ. Тэрэ сүлэлгөөр ябахадаа тиигээб даа. Бэшэхэдээ, бэшэһэн юумэ уншахада гайтай байдаг гээшэ даа. Тиигээд лэ эндэшни ото тэрэ һаали юухэндэ ябаал даа. Түрүүн тэрэ Дашал һамын прицепщик болоод ябааб. Тиигээд лэ тиихээр лэ нарайлха яаха, баһал тэрэ. Тээ нарайлаад байхаш үгыл шуу даа. Отол ябажа байха. Хэды хүүгэдтэй? Зургаан хүүгэдтэй байгаабди. Тиигээд нэгэниинь тамираа һэн даа. Байдалаа муу дээрэһээ тиихэ юм даа. Тиигээд юу яагаа. Табаниинь үндыгөө һэн лэ даа. Тэрэ Даримамнай тэрэ 50-яад хүрөөд, 50-яа гараад, 50-яа алхаад наһа баршаба һэмнай даа. Дарима мэдэхэ бэшэ даа. Энэ сагнай арай даа жэгтэй һайхан саг байна. Иигээд зүб мүрөөр энэ һайхан сагаа залуушуул эдлэжэ ябаа һаань лэ аймшагтай һайхан саг байна. Бидэшни ямар дайн соогуур, дайнай урдаа эхилээд лэ тэрэл, даа, хэдытэй даа, хүлдөө орохо һаамнай зардаг юм һэн гү, яадаг юм. Тиигээд лэ мүнөө болотор ябанал даа. Ябаха зон. Тиигээд үшөө дэн дохолон болошоогүй, дэн һохор болошоогүй, иигээд лэ ябагдана гээшэл даа. Хэдытэй байнабта даа мүнөө? 84-тэй. Аха, иишээ хараарагты. Бүхы эхэ зургаан зүйлийн амитан булта амгалан һайн байхын түлөө гэхэ юм даа, элдэбын юумэ дуугаржа шадахагүй. Дасан ошоходоо дасангаа гороолоо гэдэг, ямар хэр дохолон ямаршье ябаа һаал, заал һаа гороолжо хүсөөжэл ерэгшэб. Хэды гороолдог гээбта дасан ошоходоо? Гурба. Гурба яа гэжэл гурба хүсөөдэг. Нүгөөдэ тэрэ юунэй, сахюусанай сүмэ гэхэ гү, сахюусанай баһа тоожо гороолдог гээб. Гурба гороолоо, гурба гороолоо һэм би, олошье ошожо жэлдэхээ болёо. Жэлэй хоёр дахин лэ ошожо. Баһа нэгэ наһа наһалһан, наһатай хүн хадаа буянгаа хэхэ һаа гэжэл һанагшал даа. Энэ байһан хүгшэдүүд. Ямар ажал хэдэг байһанта залуу байхадаа? Дояркаар. Ото доярка. 40 гаран жэл, 40 гаран жэл ердөө ганса дояркаар олон бэдэ. Ехэнхинь доярка. Отол тэрэ мал ажалаар лэ. Хониндошье бага-бага, ганса нэгэ үсөөн. Тэдэ нэгэ тээшээ ороһон юм гээд хонишон олон ябажа үзөөгүй, дояркал ехэнхинь ябаа. Хэды үнеэ һаадаг байһанта? Оо, олон бэдэ, ямар, 25 хүрэтэр, 30 хүрэтэр үнеэ абхуулаад лэ тэрэл сэргэхэдэнь лэ һааха гэжэл. Үнеэнэй сэргэхэ үсөөн болоходонь һааха, 30 хүрэтэр лэ абаад, 25 үнеэ мүн аргаахан, 20 үнеэень мүн юумэн бэшэ юм ааб даа, тиигээд жэл болол 25 хүрэтэр лэ һаагаад лэ. Зунай самай ехэ үедэнь лэ хоёр-гурбан фляга лэ һаадаг һэн даа. Ганса би бэшэ даа, тиимэ зон олон байһан лэ. Хоёр-гурбан фляга ямар бэ, мэдэнэ. Үдэртөө хоёр-гурбан пилэ 100-гаад гаран литр, 70-80 литр адагын. Нэгэнэй айл болоходонь, нэгэнэй басаганай хадамда сааһан, айлай басагад айлайда жаргалтай, айлай басагад айлайда жаргалтай. Айл бол юун, хадамда ошоходоо, нэгэ наһанайнгаа, юу гэхэндэ, гал гуламта гээшые олоно. Тиижэ ябахадаа тэндэһээ хэтэ наһандал жаргалтай, олон хүүгэдтэй, хүүгэдээр олон ажабайдалаар үргэн ехэ олон малтай, олон малтай, хотоор дүүрэн хонитой, юундэ, гэрээр дүүрэн хүүгэдтэй, иигээд ажа түбхинэхэтнай болтогой гэжэл. Иимэ юумэл худхаа бологшобди, марташоод, ходо юу яахаб гээшэб, дууһан заримынь марташоо. Унтархагүй галтай, барагдахагүй эдеэтэй гэжэ минии аба хэлэхэдээ бэрхэ, олигой бэрхэ, тиигээд дууһан марташоод. Заримыень марташоод лэ һанаанда ошохо. Яагты, сэхэл ябагты, хүнэй юумэндэ обтонгүйгөөр ябагты гэжэ хэлэдэг юм. Юумэн хомор байдаг хаб даа, тиигээд энэ тэрэ юумэтэй болобо гэлдэхэдээ хорхойдохо яахаш, тиихэдэ хүнэй юумэндэ бү обтогты, юумэн бии болохол һаа, өөһэдөө бии болохо гэжэ ото хэлэдэг һэн. Тиигээд лэ һайнаар ябагты, хүниие хүндэлэгты гэжэл хэлэдэг һэн даа. Тиигээд лэ абамни лэ отол тиимэ бурхан юундэл, бурхан юумэндэл шүтэжэ ябагты гэжэ хэлэдэг һэн. Бурхан гээшэл бии юм гэжэл хэлэдэг һэн. Өөрөө хубараг ябаһан хүн. Хубараг байхадаа хаана байһан бэ? Агын дасанда байһан, ехэ гэбшэ барижа байһан бэшэ гү, тиигээд иимэ саг болоходонь, болиһон, хара болоһон. Тиигээд Гомбын ламын хажууда байхадаа лэ яһала яадаг һэн. Дээхэнүүр болоһон гэжэ Гомбын лама хэлэдэг һэн. Гомбын лама түрэл нэшэ болохо байгаа. Наһа яһандань, юухэндэнь абам ошодог ябадаг һэн. Даа, мүнөө сагай юун гэжэ хэлэхэ гээшэб даа. Ямар саг гэжэ хэлэхэ гээшэб даа, иимэл саг болоод байна лэ даа. Ябаһан хүн даа ябаад лэ. Мүнөө хүүгэдтээ юун гэжэ заадаг? А? Мүнөө өөрөө хүүгэдтээ юун гэжэ заадаг? Хүүгэдтээ юун гэжэ яахаб даа, ябаһан ажалдаа лэ һайнаар ябыт даа гэжэл хэлэдэг лэ даа, бэшэ юун гэхэб даа. Тии, үнэн сэхэл ябагты гэжэ. Тээ, зүб лэ хэлэһэн лэ даа, тии, тон лэ зүб лэ. Урданай юумэ лэ яахаб, аба эжын һургаал гээшэл тон зүб лэ байдаг байна, тии. Тии.